Hnub no tus nraug Hmoob no tuaj txog peb zos no, tshav ntuj tshaj plaws kho kho siab li os hnub no na es. Nws tuaj txog ces nws txawm taij taij kom kuv hais ib zaj kwv txhiaj rau nws no. Tej zaum ntshe kuv yuav los muab zaj kwv txhiaj tias nws hlub tau kuv mas kuv yeej yuav tsis tso li no. Yog, yog mas. Ces muaj li cas los hais tuaj mas, koj nyiam hais li cas los hais mas, kuv mam li hlub koj, kuv twb taug qab tuaj txog koj tsev ces hais mas nkauj Hmoob. Ua ntawd ces tos mloog kuv hais na ib tsoom kwv tij Hmoob na, kuv tseem hais tau tsis zoo los thov zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Ntawd mas hais lawm ces yeej zoo xwb os. Yog yog, tshav ntuj li nrig kho siab npaum luaj no mas Hmoob kom li nyob rau ntuj sib txhoov txog. Me kev deb niam deb deb dhau plaws na, khoom sab tim ub es kom ntos tag suav yeeb nqe tuaj txog peb rooj. Me teb no es ntawm lub me zos Phu Xaab Qhaa no ntuj. Teb thiaj yuav tes me Hmoob es yog kom tsis hais kuv ces kuv yeej tsis hais rau kom es kuv niam ntxhais no yuav hais rau kom tias hais tiag ces yuav tsum ua kom tau es kuv thiaj li yuav zoo siab rau kom mas tes neeg tus zoo Hmoob ua cas lub me dej teeb lub lwg es teeb yus yeej dai me nploos. Qhia es dam dees zoo npaum kom thiab kuv no es kom lub me ncaus lav dam dag siab tsis yuav ces kuv yeej yuav tsis muab kom tso cia es kuv yeej yuav ua tiag tiag mog. Ua tiag tiag os. Los kuv nce ntoo, koj ntxiv kuv nce ntoo koj muab ntaus ntov kuv vau qab tsuas xwb os. Tsis yog ntawd li os, kuv mas kuv hais tau yeej ua tau tiag os. Niaj yam ua nkaus xwb es los li yeej nyob es rau rab me teb es los rooj ntug no es kho siab es npaum vaj luam. No mas Hmoob kom nyob ntuj sib txhoov txog me kev deb es kom li ntos tag suav yeeb nqis tuaj txog es hnub no tshav ntuj kub kub es kho kho kuv niam leej ntxhais siab es ua cas kuv tsa zam muag los saib no cas tus me Hmoob leej tub no es nws nyob dhau plaws ntug na khab sab tim ib es nws ntos tag tuaj txog es ua cas kho kho kuv niam ntxhais siab es kuv tsa zam muag los saib no cas nws plam plhu yuav zoo mos nyuj nyoos ntxiv kuv 48 ntxus. Siab es lub me dej. Yog dag es siab tsis yuav ces kuv yeej tsis tso lawv kom tseg, kuv yuav tseev kom kuv tau kom los tuav rawv hauv kuv lub npe mog. Ntag, zoo tshaj mas tuav rawv tias dab lag no mas yog. Kuv twb tias hluas nkauj 40 xyoo na. Hluas nkauj 40 xyoo, nej tsis nyiam ces kuv nyiam lawm. Niaj yam cov yuav kho siab npaum ua luaj no mas tes neeg tus zoo Hmoob dam dees zoo npaum kom thiab kuv no es luag tsuas cav tias niag zoo txhob nkim niam. Na es me noog lub zog rau es kuv ua nkaus qab yeeb nyob es kom nim ntos tau suab yeeb tuaj txog es kom yuav tsa ncaus tias kom yuav yuav kuv niam. Ntxhais no mus ua kom niam kom txiv los ib tug nyab kom luag paub no es kuv niam ntxhais yuav hais rau kom tias leej tub li ntawd kom tsis hais rau kuv ces kuv yeej tsis hais rau kom es niam no kuv hais rau kom tias yog kom yuav tau kuv ces kom coj kiag kuv mus nrog kom koom rau niam ib lub npoo ncoo es kom tsis txhob cem iab zus ziag tiag tsam kom tsis txhob hais tias zoo li kuv niam ntxhais no twb tsis zoo es thaum ua nkaus ua nraug nyob mas nkim kiag kom niam yuav tag no es kom tsis txhob tias yog kom yuav tau kuv es kuv nim los nrog kom pw koom niam ib lub me npoo ncoo es cas kuv twb coj tsis tau kom zoo es niam yuav nkim tag kom lub me zog puag thaum kuv tseem ua nkaus nyob 40 xyoo es kom lub me zog hauv no mas tes neeg li tus zoo Hmoob os. Hais kuv txhiaj yuam kev. Cas yuav kho siab npaum vaj luam no mas tes neeg li tus zoo Hmoob dam dees zoo npaum kom thiab kuv no es cas niag zoo txhob nkim tag niam. Na li mi noog lub zog quas es kuv ua nkaus xwb qas yeeb nyob es kom nim ntos tag suab yeeb nqe tuaj txog es kom nim tsa ncaus suab seeb yeeb tias cia kuv mus ua kom niam kom txiv ib tug nyab zoo tsam kuv niam ntxhais no yog nkaus xwb 40 xyoo es tsam kuv tsis txawm ua leej niam leej txiv. zoo es tsav tsaus ntuj tag tes. Me sib zuag es kuv mus nrog koj pw ib lub npoo coo es kom yuav tiag zoo li kuv niam. Ntxhais no yeej tsis zoo es tsam kom yuav tiag nkim kiag thaum kuv niam ntxhais ua nkaus xwb qas yeej nyob es nkim kom lub me zog es tuaj coj kiag kuv mus nrog koj nyob twb tsis zoo no mas Hmoob xauv xib nriag. Teb no lub me ntsis ntoo es yog kuv tau koj ces kuv yeej tsis xav tau lub koob tsis zoo es kuv yeej xav kom kuv tau nrog koj nyob tag ib puas xyoo hmo tes neeg li tus zoo Hmoob os. Ntuj teb ntuj hais tias es kuv me niam leej ntxhais tus me zoo zoo nkaus thiab es los kheev kheev luag es txiv tub nyiam seev yus yeej tiag niam ntxhais ua lub siab los es coj lub siab kom txhua es leej tub ces yeej tsis siab phem li kom hais koj es yog kuv tau koj es kuv tsis coj mus cuab rau dab los rau tsov tsov dua es kuv me niam ntxhais tau nkaus koj lawm tus tiag rau lub ntuj na es ua ntuj qhua no los kom 40 tawm lub xyoo nyiam zoo zoo nkaus es kab lias ces nyiam. Kab lias ces nyiam tov tag lawm tes nyiam sib nkuav kuv tau koj ces kuv yuav tsis hu me koj niam mog es kuv muab koj lub npe nkaus xwb hu thiaj yog lub zoo dua os. Ntuj teb Hmoob tes ntxhais lawv tes neeg tus me lus zoo li koj ces lub me cev ci nkaus xwb zoo zoo nkaus pab plas plhu kab lias tuaj phim plhu me tus me zoo nkaus teb ntxum ntxiag hais kwv txhiaj li nyob los txawm txawm sib zeg kuv nyiam hais rau koj tias kom koj ua lub siab los es txhob coj lub me siab me yog kuv dam deev los tau koj es kom muaj 30 los tawm lub xyoo los ua pom nraug los txog tas li no los yog kuv tau koj es ntshe yuav tsis pub koj thiab kuv yuav tsis cem kuv mam tuav rawv koj lub me npe os. Yog cas wb nim ua nkaus li los ua nraug zoo ua lam luam no kom tias kuv nyob rau nram khoo sab tim ib nyob kiag rau pog tim nas khab quas phuab rau tim nas khab es yog kuv ntaus tawv tuaj txog nej lub nroog es yuav tshwm plaws rau lawm nej sab kuv niam ntxhais yog li lawm kom hais koj es ntsib li dheev kuv niam ntxhais tus me zoo zoo nkaus es plas pub tuaj luag li nyab es txiv tub nram neeb los tau kom los yeej tsis ua li lawm kom hais mog ntxias kom nce nthab es kuv mam los tau ntawd kom poob es plam plhu tuam tsis luag nyab yeej tsis muaj tseeb li qhov no es txiv tub tau kom ces mam hlub kom tas lub neej rau tiam no es rau lub zem lub los ntshaw ntshaw kom thiab kuv wb nkawm plees nkaus nraum no los sib tau es cia kuv mam mus khwv nyiam yuav khaub ncaws tshiab tshiab li no rau kom thiab kuv mus ob leeg hnav ntus yuav. Leej twg yuav ces los txeeb lawm, tsis txeeb ib chim kuv laib os. Yog mas. Ua rau kuv zoo siab kuv li ncauj tsis pom hniav li es. Ntxhais niam seeb yus yeej tias txiv tub es kom ua nrog teb yus li yeej nyob rau nas khab quas phuab rau pog tim dej nas khoom tiag ntom tas tuam txog nej sab tshwm plaws rau lub nroog Moos thiaj yog nej lub zem li los lub zos zoo niam ntxhais niam ntxhais niam ntxhais tus twg tsav tub es lam ua kom tus tub roog tsis hlub kom tas nyiam thiab los ib puas xyoo los thov kom ua siab los es coj lub siab zoo es tas li sib li ntua cim tom roob hauv pes tuam nyob txawm mus muaj ntoo es yog kuv tau nkaus kom hais tias los ua kom ib tug tub roog no mas los hlub hlub kom tas nyiam thiab los ib puas xyoo es wb tawm rooj ntug sib plaws mas khwv nyiam rau wb ob leeg hnav mus xyuas tes neeg tes tsav los wb yuav cais tiag kuv lub nyuag tsheb zoo tsis pub kom mus nyiam ib zaug kev tag thiab li tsis sab kom es tsaus ntuj tas tes sib li zuag mas kho chaw teb khum khuab puag lawm kom nrog kuv pw koom nyiam los ib lub ncoo os. Ces koom kiag ib sab npab. Koom kiag no tau kawg, koom kiag no lawm mas. Niam ntxhais tias txiv tub kom ntom tawm tuam txog sib ntua es tshav ntuj nraum nrab nrig kho kho siab ua luam no muab kwv txhiaj pam tawm tuam li hais cia tseg kom txhob hloov suab los txhob hloov npe kuv niam ntxhais nyiam tau cog lus tias kom leej tub ua tsis txhob ua siab los es coj lawm tsis txhob ua siab me txiv tub mas qhia lawm kom paub tias niam ntxhais ntom tawm tuam txog niam rooj ntug rab me teb no es kuv twb yog nraug Hmoob thaum ua siab los es kuv lam yog neeg siab me los nplooj siab yeej li tsis me twb coj tau wb ua ke yog dam dees tau nkaus kom lawv tus tiag mus ua kuv leej niam leej txiv ib leeg se no los kuv niam leej ntxhais kuv yuav hlub hlub kom tag nrho lub neej rau tiam no txog hnub kom thiab kuv es wb los kuv tas ntua peb yawg thiab coj peb pog plom tuag mus ua niam mus ua ke rau nruab av los muab faus tseg os lawv tes Hmoob nim ua nkaus li los ua nraug zoo luam no. Yeej tsis pub puas npe yom. Niam ntxhais tias txiv tub kuv ntshai tus yam ib sib qas rwg tsam kom los tau kuv niam ntxhais kom tsis hlub kuv li hnub tab txheem ntev thaum wb ua nkaus ua nraug nyob es luag nyuj sib qas nyab. khov kho kuv niam ntxhais siab, kuv niam ntxhais tias ntxoov suab hais li no, txiv tub thiab niam ntxhais kom tsis txhob ntaus zog lub siab me. Kuv lam yog niag neeg me me los twb tsom tau lub siab los li, twb nthuav kiag tau lub me siab dab. Yog kuv tau nkaus kom ua kuv leej niam txiv lawv ib tug zoo nyab, ntshe tej kwv tej tij yuav nrog kuv zoo siab tag nyiam ib sim neej tiag kom mus txais tau Hmoob zeeg nram Has Luam ib tug mus zoo nyiam nkaus nyab, kuv niam ntxhais tau nkaus kom mam hlub hlub rau lub neej. Rau tiam no wb luag nyuam sib li nyab li daim me mob vim tawm li plaws rau hauv YouTube. Mob es kom leej twg pom los leej twg yeej ntshaw ntshaw kom thiab kuv wb tej chaw los li mus pw rau tej me nruab lab es kuv tau nkaus kom lawv tus tiag no los kuv mam hlub hlub kom li peb yawg hlub peb pog es txog 120 nkaus. Tawm lub xyoo plab hau dawb pum pog vau kuv, kuv plom tuag los mus faus av ces nyiam zoo lub lam xeeb siab ua lawv luag no es xaus xis ntiaj teb no daim nploos pog es kuv niam ntxhais tau kom lawv tus tiag kom tsis txhob me siab es wb mam li sib sib hlub kom tag nyiam thiab ib sim neej es kom mus tsis tau kuv mam tos es kom thiab kuv wb no dab tsi los kuv mam hais lo lus ntxhi kom luag zem luag zos los tsis txhob hnov ces zoo siab ua luag no tsis txhob tuag os. Zoo tshaj plaws li yom, tab sis xiam rau qhov tias wb hais yuam kev ces zam txim pub nej mam maj mam mloog. Mam mloog thiaj mloog tau na. Hais ua ces nyiam nyiam tus hluas nkauj no hnib pas. Nws tsis nyiam kuv na, nws los hais kuv txhiaj dag kuv li na. Hais tiag. Nws kheev luag, nws kheev luag ces hais tej qhov yuam, wb hais tej qhov yuam kev zog no, nej cov phooj ywg los saib kuv no yom, los saib peb tom YouTube tod no yom, yog cov los caum tom YouTube no thiaj pom ib yam li cov 20 30 tawm xyoo mus hais 50 xyoo, lawv thiaj nyiam saib kwv txhiaj xwb, hais cov mos ab ces yog nej tsis nyiam nej muab swb kiag no dhau plaws na, nej txhob cem peb os. Tej qhov xyom hais kwv txhiaj yog ces nej qheb plho ces yeej pom kiag li laj thiab da las lawv ua ntej na yom. Yog peb tso hais ces nej pom thiab nej los sau YouTube tias Lis Laj Thoj thiab Da Las Hawj no ces pom kiag li na. Yog nej pom ib daim ces nej los taus qhov video ces pom txhua txhua los caum peb hais kwv txhiaj ua ke ua ntu zus. Tom ntej no peb tseem hais koj tseem nrog kuv hais ua ntu zus. Cia saib puas tau kwv txhiaj os, yog tias ho tau kwv txhiaj no los kuj hais thiab mas, tab sis ntshe tsam ib chim lawv cov nyob hauv YouTube laj saib xwb, thov txim ntau os. Yog swb pom no ces yog tias lawv sau tias yog Da Las Hawj thiab Laj Lim Thoj no ces ho muab swb pais es no ho txhob saib os, yog tias nyiam ces los saib tau na. Rau qhov tias kuv nyuam qhuav xyaum hais kiag ob zaj no xwb ces kuv tseem tsis tau txawj hais thiab. Kuv yog ib tug neeg yog tsis muab ntab nplaum loj qhov ncauj ces pheej luag tas li na. Zoo siab dhau kheev luag dhau. Tsam ib txhia phooj ywg nws ho xav pom koj thiab xav tau koj tus Facebook thiab xav tau koj tus xov tooj ne, koj puas kam qhia rau hauv YouTube hauv no? Kam mas. Koj qhia koj tus Facebook rau hauv no saib. Kuv no tus Facebook ces yog tus Face no ces yog Nkauj Hmoob Hawj na, ho yog kuv tus npawb xov tooj ces yog no 030, ces no yog 9, yog 49 ho. Tus npawb es ne? Kuv tsis tau tus npawb es, npawb es tsis laib. Tsis laib, saib saib puas laib. Ces no ib yam muab tab peb zaug peb zaug ces no tsis paub yog tus twg lawm ces yog tus npawb hu xwb. Tus npawb hu tus tab taub no yom? Hais tus npawb hu xwb. Ces tsam nej tsis pom ces kuv los nrhiav nws tus Face seb nws sau cas na. Nkauj Hmoob Hawj ntau coob li os, nws hawj hawj thiab kuv twb ntaus peb thib tsis laib nws os, ces nws kuj tsis tso nws daim duab thiab no yom. Lam hu tias Nkauj Hmoob Hawj xwb tab sis mas qhov tiag mas twb tsis hawj kiag. Nws hais tias nws nkauj Hmoob haj yog tus no yom, nws tsis txawj qheb fev thiab, nej saib kom zoo na, nej thiaj ntaus tau na. Mas nws tsis tso nws daim duab, nws tso no na, ces nws daim ntawv mas yog ntawv Hmoob no, tiam sis hawj hawj li os. Ces yog tias nej xav laib no los nws kuj kam tso rau Facebook. Tiam sis nim no nej ua tuaj nrog nws tham ces hais zoo xwb os. Li ntawd na. Ces nws tus xov tooj ces nws twb hais dhau los xov tooj los kuv tsis laib, tab sis nws hais nws tus xov tooj tab tab na, ib yam npawg tias nws hloov ntau ntau tus ces nej tej zaum nej hais tsis tau tuaj, kuv twb hais ob peb thib tsis laib los. Ces qhia tus tab tab rau nej mam li sib tham tau. Kuv tus npawb xov tooj ces yog 0300494241 3 tau kawg xwb os. Leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv los kuj ho no sau hu tuaj rau kuv ho, yog tias ho tsis xav no los muab swb mus es txhob saib os, ces yuav yog ib qho zoo dua. Ces poj niam txiv neej los ua laib tag nrho as? Kuv ua laib tau mas. Ces poj niam txiv neej los ua laib phooj ywg tag nrho na. Ces qhia koj tus TikTok los lawm thiab. Kuv tus TikTok. Lub npe sau li cas? Koj kuj saib, kuv twb tsis paub. Kuv tsis paub saib thiab, kuv tsis tshua leeb TikTok, kuv tsis paub ces qhia ntawd rau nej xwb. Tej zaum nej los swb pom na. Nej swb pom ces nej paub kuv mas, kuv yog ib tug neeg phem nkauj twb zoo tsis xws neeg ntiaj teb thiaj li lub npe zoo li ntawd. Thiaj li hu lub npe tsis tau neeg hu dua. Zoo nkauj kawg, tsam ib txhia nej cov phooj ywg ho tsis paub kuv tus xov tooj ces kuv qhia rau nej ne, kuv twb qhia ob peb zaug lawm los yom. Ib txhia kuv twb muab sau sau rau hauv thiab, kuv qhia thiab kuv tus xov tooj ces yog 0309859611 na, tus no ces fais tshua puas ka tib kuv siv tsis tshua heev lawm. Tus thib ob yog tus npawb es yog 02099474276 na, ib tug ntxiv thiab os. Ntau ntau tus xov tooj os, 03044959377 na, ces nej hu no ces tau txhua lub sij hawm rau tij laug Lis Laj os, yog tuaj koom nrog kuv hais kwv txhiaj los lawm na. Nej cov nkauj Hmoob Nyab Laj nyob deb os, yog nej pom no nej hu rau tom tus Face xub npuj ua Lis Laj Thoj no ces laib mas. Ces li ntawd xwb os, los ntsib nej no xwb os, daim video los xaus li no na, ua tsaug os.